le lion et la jungle des câlins. Il était une fois, dans une jungle verdoyante et pleine de vie, un lion majestueux nommé Léon. Roi bienveillant et curieux, Léon passait ses journées à explorer chaque recoin de la jungle pour s'assurer que tout allait bien. Un matin, alors que le soleil perçait à peine les nuages et que la rosée brillait sur les feuilles, Léon sentit une douce odeur sucrée portée par le vent. Intrigué, il suivit cette odeur en direction de la clairière mystérieuse qu'il n'avait jamais visitée. En arrivant, il fut ébloui par ce qu'il découvrit. Devant lui s'étendait un immense champ rempli de peluches magiques, toutes plus colorées les unes que les autres. Il y avait des ours en peluche doux comme des nuages, des lapins aux longues oreilles, et même des petites girafes avec des motifs étincelants. Chaque peluche semblait y mettre une lueur chaleureuse. « Que vois-je là ?» s'émerveilla Léon. « Est-ce un rêve ?» Curieux, il s'approcha d'une peluche en forme de panda. En la touchant doucement, il sentit une chaleur réconfortante l'envahir. C'était comme un câlin, doux et rassurant, qui chassait toutes ses inquiétudes. Léon ferma les yeux et soupira de bonheur. « Quelle magie incroyable !» dit-il à haute voix. Alors qu'il continuait son exploration, il entendit un bruissement derrière lui. Une petite antilope, nommée Zoé, l'observait timidement. « Bonjour, Majesté !» dit-elle en s'approchant prudemment. « Qu'est-ce que vous faites ici ?»« Zoé, viens vite voir !» répondit Léon avec enthousiasme. « Regarde ces peluches, elles sont magiques, essaie d'en toucher une. » Hésitante, Zoé s'avança vers une peluche en forme de lapin bleu. Dès qu'elle la serra dans ses bras, elle éclata de rire. « Oh !» s'exclama-t-elle. « Cette peluche me chatouille !»« C'est incroyable, n'est-ce pas ?» dit Léon en riant. Peu après, d'autres animaux furent attirés par les éclats de rire de Léon et Zoé. Un singe curieux, un perroquet bavard et même une vieille tortue s'approchèrent pour découvrir ce champ magique. « Quelle est cette merveille ?» demanda le singe en grattant sa tête. « Essayez par vous-même » répondit Léon avec un sourire. Un à un, les animaux touchèrent les peluches et furent émerveillés. Certains câlins leur donnèrent de l'énergie, comme celui du tigre en peluche, tandis que d'autres apportaient une joie immense, comme celui du dauphin rose. Cependant, une question trottait dans la tête de Léon. « Pourquoi ce chant est-il apparu ici maintenant ?» murmura-t-il à voix basse. La vieille tortue, qui semblait deviner ses pensées, dit alors « Peut-être que ce chant est un cadeau de la jungle, mais il pourrait aussi cacher un secret. Nous devons en prendre soin. » Les animaux, émerveillés et remplis de gratitude, décidèrent de revenir chaque jour pour profiter de cette magie. Mais au fond de son cœur, Léon savait qu'il devait en apprendre davantage sur ce champ mystérieux. Ainsi commença l'aventure du lion et de la jungle des câlins. Le champ de peluches magiques devint rapidement le centre de toutes les discussions dans la jungle. Chaque animal qui visitait ce lieu repartait avec un cœur rempli de joie et des câlins réconfortants. Léon, le roi lion, décida de partager sa découverte avec tous les habitants de la jungle, car il savait que ce champ pouvait apporter bonheur et unité. Un matin, alors que le soleil se levait, Léon rassembla les animaux près du grand baobab. « Mes amis !» rugit-il de sa voix profonde mais douce. « J'ai découvert un endroit magique qui mérite d'être partagé avec vous tous. Suivez-moi et je vous montrerai quelque chose d'extraordinaire. » Les animaux, intrigués, échangèrent des regards curieux. Parmi eux se trouvait Luna, la panthère prudente, Max,
le singe malicieux, et Chloé, la girafe rêveuse. « C'est encore une de tes histoires, Léon ?» demanda Max en grimpant sur une branche. « Oh non, Max !» répondit Léon en riant. « Cette fois, tu devras le voir pour y croire. » Ils suivirent le lion à travers les sentiers de la jungle. Lorsque le champ de peluche apparut devant eux, des exclamations émerveillées retentirent. « C'est magnifique !» s'écria Chloé en s'approchant timidement. « Que sont ces créatures ?» murmura Luna, sceptique mais fascinée. Léon invita les animaux à explorer le champ et à toucher les peluches. « Allez-y, choisissez une peluche. Vous comprendrez leur magie. » Luna s'approcha d'un tigre en peluche et posa doucement sa patte dessus. Immédiatement, elle ressentit une vague de courage l'envahir. « Oh, c'est incroyable !» dit-elle en rugissant de joie. « Je me sens plus forte. » Max, de son côté, trouva une peluche en forme de singe. Dès qu'il l'enlaça, il éclata de rire, incapable de s'arrêter. « Cette peluche est encore plus drôle que moi !» plaisanta-t-il en sautillant partout. Pendant ce temps, Chloé trouva une peluche girafe ornée de motifs scintillants. En la serrant, elle sentit une immense paix intérieure. « Cette sensation, c'est comme si je flottais dans les nuages », murmura-t-elle, les yeux brillants. Très vite, les nouvelles se propagèrent dans toute la jungle. Des animaux de toute taille et de tous coins vinrent découvrir la magie du champ. Chacun trouvait une peluche qui lui correspondait parfaitement, et les câlins apportaient à chacun ce dont il avait le plus besoin: réconfort, énergie, courage ou bonheur. Cependant, au milieu de cette euphorie, Léon ne pouvait s'empêcher de réfléchir aux paroles de la vieille tortue. Si ce champ est vraiment un cadeau, pourquoi est-il apparu maintenant ? Se demanda-t-il à haute voix. La vieille tortue, qui observait les animaux s'amuser, s'approcha lentement de lui. « Léon, la jungle a parfois une façon unique de rappeler aux animaux l'importance de l'unité et du partage. Ce champ est peut-être là pour renforcer nos liens. Mais prends garde, la magie ne dure que si elle est respectée. » Les paroles de la tortue résonnèrent dans l'esprit de Léon. Alors que les animaux continuaient à rire et à s'amuser, le lion sentit que cette magie portait une responsabilité. « Nous devons protéger ce champ et veiller à ce que personne ne le prenne pour acquis, » déclara-t-il avec sérieux. Les animaux, bien qu'enthousiastes, comprirent l'importance de ce message. Le champ de peluche n'était pas seulement un lieu de bonheur, mais aussi un rappel de l'importance de leur amitié et de leur harmonie. Ainsi, la magie des câlins se propagea dans toute la jungle, unissant les animaux dans une joie partagée, mais aussi dans une mission commune: préserver ce cadeau inestimable. Quelques semaines passèrent, et le champ de peluche magique devint un lieu incontournable dans la jungle. Chaque jour, des animaux venaient s'y rassembler pour échanger des câlins, partager des histoires et renforcer leurs liens. Mais un matin, tout changea. Le ciel, habituellement clair et ensoleillé au-dessus du champ, s'assombrit soudainement. De lourds nuages noirs se formèrent, et une étrange énergie sembla envahir l'air. Léon, qui observait les animaux jouer depuis une colline voisine, sentit une inquiétude monter en lui. « Ce n'est pas normal », murmura-t-il. Il descendit rapidement au champ pour découvrir que les peluches avaient perdu leur éclat. Leur magie semblait s'éteindre. Les animaux, perplexes et inquiets, se regroupèrent autour de Léon. « Léon, regarde !» s'écria Max, le singe, en tenant une peluche autrefois lumineuse. « Elle ne brille plus. »« Que se passe-t-il »
Pourquoi la magie disparaît-elle » demanda Luna, la panthère, la voix remplie de crainte. Léon resta silencieux un instant, ses pensées tourbillonnant. Puis, il se tourna vers la vieille tortue, qui observait la scène depuis l'ombre d'un arbre. « Tortue sage, as-tu une explication pour ce qui arrive ?» demanda Léon. La tortue hocha lentement la tête. « La magie du chant dépend de l'harmonie et de l'amour qui règne dans la jungle, » expliqua-t-elle. « Mais ces derniers temps, j'ai entendu des murmures de disputes entre certains animaux. Des jalousies naissent, et certains commencent à vouloir garder les peluches pour eux. Si cela continue, la magie disparaîtra complètement et le chant s'éteindra. » Un silence pesant s'installa parmi les animaux. Léon regarda autour de lui et vit des signes de tension qu'il n'avait pas remarqués auparavant. Certains animaux, comme Max, avaient commencé à cacher des peluches pour eux-mêmes, tandis que d'autres se disputaient pour avoir accès aux plus belles peluches. « Alors, nous sommes responsables de cette situation, » murmura Léon, la voix empreinte de regret. Soudain, un grondement de tonnerre retentit, faisant trembler la jungle. Les nuages noirs s'épaissirent et une pluie fine commença à tomber. « Nous devons agir vite, » déclara Léon d'une voix ferme. « La magie de ce chant est un cadeau précieux. Si nous ne retrouvons pas notre unité, nous perdrons ce trésor à jamais. » Les animaux se regardèrent, honteux mais déterminés. « Que pouvons-nous faire, Léon ?» demanda Chloé la girafe. « Comment réparer nos erreurs ?»« Nous devons montrer que nous sommes capables de partager et de nous soutenir les uns les autres, » répondit le lion. « Organisons une grande fête où chacun pourra profiter des câlins et célébrer notre amitié. Nous devons prouver que nous méritons cette magie. » Les animaux approuvèrent d'un signe de tête. Chacun se mit au travail pour préparer la fête. Max, le singe, grimpa aux arbres pour cueillir des fruits. Luna, la panthère, utilisa ses talents pour créer des guirlandes de lianes. Même les plus petits animaux, comme les écureuils, aidèrent en nettoyant le champ. Alors que la fête se préparait, les nuages restèrent sombres, comme pour observer si les animaux tiendraient sur leurs promesses. Léon, debout au centre du champ, observa ses amis travailler ensemble. Un mince sourire apparut sur son visage. « Nous y arriverons, » murmura-t-il, « pour le champ, pour la jungle et pour notre amitié. » La fête allait bientôt commencer, et Léon savait que l'avenir de la magie des câlins dépendait de cette nuit décisive. La grande fête commença sous un ciel encore sombre, mais l'enthousiasme des animaux brillait d'une énergie nouvelle. Chaque coin du champ était décoré de guirlandes, de fleurs et de lanternes fabriquées par les habitants de la jungle. Malgré les tensions des derniers jours, les animaux s'étaient unis pour faire de cette nuit un moment inoubliable. Léon se tenait au centre du champ, observant ses amis avec un mélange d'espoir et de fierté. « Mes amis !» rugit-il pour attirer l'attention de tous. « Ce chant magique nous a donné tant de joie, mais nous avons failli le perdre à cause de nos disputes et de notre égoïsme. Ce soir, montrons que nous sommes dignes de ce cadeau en partageant, en aimant et en travaillant ensemble pour préserver la magie. » Un murmure d'approbation parcourut la foule. Les animaux commencèrent alors à s'échanger leurs peluches, offrant des câlins magiques, les uns aux autres, avec générosité. « Tiens, Chloé !» dit Max le singe, en tendant une peluche en forme de singe. « Celle-ci t'apportera un sourire comme elle l'a fait pour moi. »« Merci, Max !» répondit Chloé émue. « Et toi ? Prends celle-ci, elle t'apportera de la paix. » Luna, la panthère, s'approcha d'un écureuil qui semblait timide. « Essaie celle-ci, petit ami.
dit-elle doucement. Elle te donnera du courage. » À mesure que les peluches passaient de main en main, une lumière douce commença à émaner du champ. Les peluches reprenaient vie, leurs couleurs redevenant vives et lumineuses. Soudain, un rayon de lumière traversa les nuages noirs, et le ciel s'éclaircit peu à peu. Les animaux levèrent les yeux, éblouis par ce spectacle. « Regardez !» s'exclama Chloé. « La lumière revient !» Léon sourit. La magie du chant répondait à leur unité retrouvée. Mais alors, un dernier défi apparut. Une énorme ombre, prenant la forme d'un nuage sombre, se matérialisa au-dessus du champ. Elle semblait représenter toutes les tensions et disputes accumulées dans la jungle. « Pour que la magie reste intacte, » déclara la vieille tortue, avançant lentement. « Vous devez montrer que votre amitié est plus forte que cette ombre. » Léon se redressa, le regard déterminé. « Ensemble, amis !» rugit-il. « Tenons-nous la patte et envoyons toute notre joie et notre amour vers cette ombre. » Les animaux se prirent la patte, la main ou la queue, formant un cercle autour du champ. Ils fermèrent les yeux et se concentrèrent sur leurs souvenirs heureux, les câlins, les rires et l'amitié qu'ils partageaient. Peu à peu, une lumière dorée jaillit de leur cercle et se dirigea vers l'ombre. Celle-ci vacilla, puis disparut dans une explosion d'étincelles, laissant le champ baigné dans une lumière radieuse. Les animaux éclatèrent en applaudissements et en rires. « Nous l'avons fait !» s'écria Max en sautant de joie. « Oui !» répondit Léon. « Mais souvenez-vous, ce champ est notre trésor commun. Prenons soin les uns des autres, et la magie restera toujours avec nous. » La fête continua jusque tard dans la nuit. Les peluches magiques brillaient plus fort que jamais, et une harmonie nouvelle régna dans la jungle. Avant de se retirer, Léon leva la tête vers le ciel étoilé. « Merci » murmura-t-il. « Merci pour cette leçon. » Et ainsi, la jungle des câlins devint un symbole d'amitié et de partage pour toujours. Morale de l'histoire. L'harmonie et le partage sont la clé pour préserver ce qui est précieux. Ensemble, nous sommes plus forts et la magie de l'unité peut vaincre toutes les ombres. N'oubliez pas de vous abonner, petits amis. À bientôt!